Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video con Alejandro Sabela Panebianco. Estamos con una invitada especial, con la tía Laura. Vamos a probar los takis, los takis de Doritos Flaming Hot. Almendra, agarra uno. No lo prueben todavía. A Bruno agarra uno. Tengan cuidado. Yo ahora me agarro. Va a salir fuego. En 3, 2, 1, prueben. No pica nada. Sigan comiendo, coman más a ver si no pica. Todo.